pemimpin cabang Partai Demokrat se-Provinsi Sulawesi Utara. Dan semangat yang kami rasakan dari kader-kader Partai Demokrat Sulawesi Utara akan mendorong semangat Bapak untuk terus berjuang menjadi salah satu kontestan dalam pemilihan presiden dan wakil saya serahkan bendera Pataka Dewan Pimpinan Cabang Partai Demokrat di 15 kabupaten kota seprovinsi Sulawesi Utara sebagai simbol kebesaran dan marwah Partai Demokrat untuk dikibarkan dan memenangkan Partai Demokrat di seluruh wilayah Provinsi Sulawesi Utara. Hari ini saya dan 14 rekan lainnya dilantik menjadi Ketua DPC Kabupaten Kota bukan untuk kepentingan pribadi, namun untuk Partai Demokrat dalam memperjuangkan kepentingan masyarakat. Dengan izin dari Tuhan Yang Maha Kuasa, maka pada hari ini saya mengumumkan Ketua Serikandi Provinsi Sulawesi Utara dan Ketua Serikandi Kabupaten Kota se-Sulawesi Utara. Pesan saya terus mengumumkan bahwa Partai Demokrat bersama rakyat memperjuangkan perubahan dan perbaikan. Demokrat! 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 Demokrat harus semakin kuat, solid, dan terus berjuang untuk rakyat. Semoga terjadi perubahan dan perbaikan untuk Indonesia yang semakin baik dan juga Sulawesi Utara yang semakin baik.